الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم سلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما سلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah subhanahu wa ta'ala bizden kontörlerinden çıkan hamd seneler maktavlar bulsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge bizden kontörlerinden çıkan salavatlar ham selamlar bulsun. Anın ardından yergen başka sahabelerge Allah Teala'nın rizalığı bulsun. Allah ardından yerip İslam dini boyunca yaşayıp Allah Teala'ga bende buluk ele diyen başka Müslüman bendelerge Allah Teala yardım versin. Allah Teala özünün Resulü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aşiretken selam bilen selamlayayım. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Allah Teala hammeleribizge ve her birlerimizge selametlik, tınışlık, iminlik nasip eylesin. Rahmetinden ve bereketinden taşlamasın. Dünya turmuşumuzda da, ahiret turmuşumuzda da cennetle eylesin. Dünya turmuşumuzda da, ahiret turmuşumuzda da cehennem gazabından, havf haterlerden, bela kazalardan Rabbim uze saklasın. Bugün iske alatırgan mesele, ol da bulsa, Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetine yerinin ehemmiyeti. Kızganışka karşı, soğuk vakitlarda Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin amellerine, anın sünnetine salkın karaş peyda bula başladı. Bir yaktan kaybirevleri Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetin utim deyip üzlerin Ebu Hanife mezhebine hem başka mezheplerine karşı üzlerin kursetip silep küp kalıkını dinden dizdiru bilen şugullendiler. Busu buldu. Hem indi hazır ikinci yaktan kile başladı. Şeytanın vesvesesi kile başladı. Ol da bulsa nerse Adem balaların kuturta Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünneti boyunca yaşav dinde kuşulmagan deyip şuşundu safsata, şuşundu fikir, şuşundu bizning Müslümanlar arasında tarqavlıqqa ketiratırgan an taratıla başladı. Buna cevap bularak Allah subhanahu ve Taala'nın Kur'an-ı Kerim'deki eytken ayet kerimelerin biz iske alsak idi. Allah subhanahu ve Taala Kur'an-ı Kerim'de Ati'ullaha ve ati'ur Rasul deyip bizge müracaat edi. Ati'ullaha ve ati'ur Rasul deyip Allah subhanahu ve Taala bizge müracaat edi. Allah subhanahu ve Taala itaat kılığız kimge? Allah'a deyip. İtaat kılığız, buysunuguz Allah'a deyip. Hem Allah subhanahu ve Taala Kur'an-ı Kerim'nin bir harfinde boşka indirmegen zat, Kur'an-ı Kerim'nin her ayetindeki her bir harekesine ma'na salgan zat,
Şuşu sözündən soң "Ve ati'ur rasul" dip әйтә. İtaat kılığız kimge? Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem itaat kılığız deyip. Buysınığız deyip. Şuşu iki aybirini Allahu subhanahu ve teala va digen söz bilen ati'ullaha ve ati'ur rasul deyip va digen harf bilen nerse ayırıp uygan bolsa da bular Allah'ın buyruğu. Bular Allah'ın buyruğu. Hem Allah'ın buyruğun, Allah Teala özünün buyruğun indirgen. Hem şulay ok Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bu meselede bizge aşıklık kırtıp kaldırgan. Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem özünün şahsi gamelleri ikenligin eyte turgan bulgan. Özüne has bulgan sıfatların, anağına has bulgan sıfatlar ikenligin eyte turgan bulgan. Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem birer iş işlese, yeki birer urunda uzakrak oturup dursa, ondan sahabelerinin birisi yeki ikisi kilip soru turgan bulgan. Ya Resulullah, sen bu işini işledin, bu nerse Allah'ın buyruğu mu? Yeki bu senin tabiatın mı? Bu senin özünün halin mi? Hem Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem ana eyte turgan bulgan. Allah'ın buyruğu bolsa Allah'ın buyruğu diye turgan bulgan. Özünün sünneti bolsa özünün sünneti diye turgan bulgan. Hem eğer de özünün tabiatına yakın kelgen bir hali bolsa, özünün tabiatına yakın kele turgan hali dip haber ete turgan bulgan. Şundan sahabeler bu anın işine nidi münasebette bulurlar ikenligin anlıyorlar idi. Onlar anladılar gana tugul. Onlar özlerinden soň ergen ümmetke bunu öğretip kaldırdılar. Bunu öğretip kaldırdılar. Hem ümmeti Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti arasından Allah subhanahu ve teala sahabelerinin duası astından barlıkka kelgen nerse Ebu Hanife rahmetullahi aleyhinin dünyaya kilüğünü nasip etti. Onun fenomenal zihinge iyi bulduğunu nasip etti. Hem Ebu Hanife hazretleri Müslümanlar arasında taralgan türlü amellerinin, türlü sünnetlerini bütünüsün alıp nerse farız nerse ikenligin, vacip nerse ikenligin, sünnet nerse ikenligin, makruh, müstakrah, haram nerse ikenligin bütünüsüne düşünce verip bütünüsüne tertip hesap kaldırgan büyük alim. Şuna göre biz Ebu Hanife mezhebi boyunca barganda Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin sünnetin avtomatik rəvişdə ötüyoruz. Nik desəgiz, anın mezhebinin alimleri Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin nerse eytken, kurken sözün nerse saklap kildiler. Aleykum bi sünneti sizge benim sünnetimni ötev kirektir deyip. Aleykum digen söz Arap tilinde üstünüzge düşken buyuruk digenini anlatar. Üstünüzge düşken emir digenini anlatar. Siz onu işlerge tiyiş digenini anlatar. Sizin üstünüzge tiyişli bulgan aybir bu benim sünnetim diye Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem. Şunun bilen tuktap kalamı? Yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tuktap kalmay. Ve sünnetil hulefâir râşidin deyip. Hem doğru halifelerinin sünneti de sizin üstünüzge deyip. Şuna göre biz nerse Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem'nin buyruğun öte teravih namazında cemaat bilen okuğanda 20 rekat okuyuz. Umar ibn Khattab radıyallahu anh halifenin amelin kılabız, onun sünnetin kılabız teravih meselesinde. Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem buyurgan ki benim sünnetim sizin üstünüzge hem sizin üstünüzge benim halifelerimin sünneti deyip buyurgan ki biz onun buyruğunu ötüyoruz. Halifeler niye işlegen bütünüsü ehl-i sünnet vel cemaat mezheplerinde bu malumat çağılgan. Bigirek de Ebu Hanife mezhebinde bu malumat çağılgan. Nikdiseyaz Ebu Hanife mezhebi bütün mensuh hadislerini bile turgan mezheb.
һәм шушы сөртелгән, хөкемнәре беткән хәдисләрне белә торган мазһаб. Шуңа күрә безнең мазһабыбыз буенча намаз укыганда да, кулларыбызны күтәргәндә дә, тәхриммәдә Аллаһу акбар дип кулларыбызны тидереп, кулакларыбызга тидергәндә дә без халифалар калдырган сөннәтне үтибез. Алейкум би суннати ва суннатил хулафаир рашидин. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва салламның халифалары Абу Бакр Сиддиқ, Умар аль-Фарук, Усман ибн Нурайн, Али аль-Муртаза аль-Аимма кебек бөек дүрт халифаның сөннәтләрен үтәп намазларыбызны укыйбыз. Ник дисәгез, без Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва салламның буйрыгыннан чыкмыйбыз. Безнең мазһабта онтылып калган сөннәтләр юк. Сүнән мансия дигән төшенчә юк. Бездә бар сүнән насиха һәм мансуха, ягъни Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва салламның буйрыгына итагать итеп, халифаларның bütün сөннәтләре безнең намазларыбызда, безнең көн күрешләребездә, безнең чапаннарыбызда, безнең ишекләребездә, читекләребездә, безнең чалмаларыбызда Әлхәмдүлиллаһи Раббил Аламин чагылган. Шуны аңласак иде, дөньябыз да, ахиратыбыз да җәннәтле булыр дип өметләнәм. Дөньябыз да, ахиратыбыз да җәннәтле булсын өчен гамәл кылыйк һәм дә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва салламның sünnetlerin үтәү yüzünden кулларыбыз белән ашыйк, бисмилләһләребезне әйтик. Мәсҗидкә кергәндә уң аякларыбыз белән кирик, соң аякларыбыз белән чыгыйк. Бәдрәфкә кергәндә киресенчә, соң аяк белән кирик, уң аяк белән чыгыйк. Өстәл артына утырганда бисмилләһләребезне әйтүне әйттем. Ашаган ризыкларыбызның хәләллеген хирислы булык, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям кебек. Бер вакытны Гайша анабыз стелгә соң кулы белән ырынганда Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям аның кулыннан тотып алып, нәрсә шәйтан стелгә ырына дип хәбәр итте түгелме? Без моны беләбез, ләкин безнең зиһеннән чыгып китте. Без моны беләбез, без моны укыган, ишеткәнебез бар. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям тормышы белән безгә bütün dünya тормышыбызга hidaят, тугры юл күрсәтте. Бүгенге көндә кызганычка каршы sünnetler түгел, фарыз булган гауретләрне дә намаз вакытында саклаучы аз. Хатыннарыбызга без, ир-атлар хатыннарыбызга үзебез киенгән кебек киенеп намаз укырга рөхсәт итер идекме? Хәтта башларына ялып кисәләр дә. Әйтер идек, синең тәнең күренә, синең күкрәгең күренә, синең бутларың күренә дияр идек. Әгәр дә безнең кебек тәннәрне кыса торган кием киеп, намаз хатыннарыбыз укый торган булса, үзләребез кысрынкы киемнәр киябез, джинсылар киябез дә, иелгәннән соң гауретләребез ачыла. Әйе, гауret ачылып, аның хәтле гауret ачылып намазың бозылмавы ихтимал, ләкин гауретне саклау ул бит безнең истебезгә ителгән фарыз. Фарыз. Шушы фарызны без аңа салкын карамаска тиешбез. Ул намазыбызның шартлары бит. Шушы намазыбызның камиллеген, намазыбызның кабул булуына бер киртә булуы мөмкин нәрсә безнең гауретне сакламавыбыз. Менә шуңа күрә Аллаһның буйрыгына да, Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва салламның буйрыкларына да итагатьле булырга безгә насыйп әйләсен. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.